Gareth, cwestiwn fach falle digon lletwyth i ddechrau off da. Canlyniadau yn amlwg ddim di mynd o'ch plaid chi, ond chi wedi cael 2 perfformiad calonogol iawn yn y 2 rownd diwetha. Sio chi'n teimlo fel bod y pencampwriaeth falle di mynd? Dechreuad siomedig yn efe, yn enwedig ar ôl blwyddyn diwetha, ni'n meddwl bod ni'n edrych mlaen am blwyddyn hyn, eithon ni mewn yn galed a dechreuad siomedig i ni, ond ar ôl y 2 gêm yn diwetha, mae pethau'n edrych lan a y siap ni moyn ware, pethau, mae'n beth exciting i'r dyfodol a jyst gobeithio ni'n gallu bennu pethau off penwythnos hyn yn well. Ti wedi sôn am y siap. O ran yr argraff yr argraff mae match eret i gael arno chi o'r tu allan, mae'n amlwg iawn yr effaith mae wedi gael, ond i chi fel garfan, siwt fath o effaith mae wedi gael arno chi fel grŵp o foes? Just yr excitement yn ymosod ni, really, a y hyder mae wedi rhoi i'r boes i mewn mas, a mae game plan eitha syml da ni, so mae'n eitha rhwydd, really, amser ni'n edrych arno fe, a ni wedi ymarfer cwbl o beth sy'n ni'n neud, a mae siap eitha exciting da ni, so ni'n gweithio i cael cadw mlaen y gydawn am game nesaf, a gyda bach o fwy o well ymddiffyn yn y gêm hyn a gweld sy'n mwyn am mynd. Mewn i gêm ola y pencampwriaeth yn amlwg yn erbyn y Saeson. Faint mor bwysig yw chi gallu'r gorffen pencampwriaeth ar nodyn uchel a ysgoi i gael y llwybr yna? Wel, gewch ddim gêm well i ware yn gytre erbyn y Saeson yn Caerdydd gyda pob un o Cymru yn dod i watcho'r gêm, so ni'n rili edrych mlaen hwnna. Gewch ddim gêm fwy pwysig i ni fel garfan i ware endo, a unrhyw un sy'n ware rygbi yn blant bach yn y gêm hyn chi moyn ware endo, so mae'n bwysig dros ben i ni bod ni'n mynd mas yn dysadwn a ennill. Fel nes i sôn, Lloegr yn un o'r tîmau chi'n tyfu lan a chi'n sicr chi moyn ware. Beth yw'r atgofion mwyaf melys gyda ti o fynd yn erbyn Lloegr? Wel, pob gêm wedi ware erbyn Lloegr, mae'n bod yn cystadleuol a corfforol, so yr un peth to, really, a edrych mlaen o fe, mae ystod bach fwy yn pen ti, ti moyn bwrw'r gwrthynebwyr yn galed, a just really edrych mlaen am gêm arall erbyn Lloegr, a just fi'n edrych mlaen am pwy mor corfforol mae'n mynd i fod fyd. Ti newi gael groten fach, felly llongyfarchiadau am yna. So, fa mor special bydde'r achlysur i gael y deulu wrth gwrs os bydd yna. Fa mor special yw'r achlysur i gallu'r gael teulu na, siŵr bydd sawl un o Newcastle Emlyn yn dod lawr i Gaerdydd i wylio. Fa mor bwysig yw ti gallu gael y teulu a ffrindiau agos na? Mae wastad yn bwysig i gael hwnna. Mae bus yn blan o Castell Newydd siwr, a fi bydd yn goffo talu am tickets o gyd. Ni'n wag yn Newcastle Emlyn siwr. Mae wastad yn special i gael y teulu na, a cael tili yn ganol y pencampwriaeth hyn wedi bod yn eitha anodd ar y teulu fyd, ond mae wedi bod yn special iawn, a byddai'n neis i gael pob un na dysadwn a gobeithio cael fuddugoliaeth yn nhw.